Ini mga panggang istorya ni Mariana. Si Mariana sarong single na babae. Kumbaga alang na daang rosas mga tugang taday na nadidiligan. Alang ang mani pagdaya mo kinakan, pig-aralamag na yan. Por dahil single ini si Mariana, taara na da siya sa social media, nahihiling niya da sa Facebook. Kada kulundaan may mga jowa, ang pangadyo niya sa kagurang na sana tawan siya ning boyfriend na makakasama niya, mapapangasawa niya sa panghabang buhay. Ngunyan, nag-post sa Facebook si Mariana. Nakalag, looking for boyfriend. May mga katangian siyang hinahanap sa sayang boyfriend. Tulong mga katangian sana ang hinahanap niya. Katangian na hinahanap ko sa isang boyfriend ay hindi ako sasaktan, hindi ako iiwan, at higit sa lahat ako ay paliligayahin. Agoy, ano do ito? Papaligayahon siya mga kumbaga nasa rurok ng kaligayahan. Kata naka-post na da sa Facebook, naka-public dapat nag-trending da ito, trending. Dakulon da ang nag-share. Naka-share da ito sa asintado sa radyo Facebook page. Public service announcement. Kinaumagahan da mga pangga, nagulat da si Mariana, taamay-amay may nagkatok da sa pintuan kang harong ninda. Pag bukas da ni Mariana kan pertahan kan sa indang harong, nahiling da ni Mariana, may saraw da dumaning lalaki sa luwas. Pero iyon na, natupad na ang looking for. No. May sarong lalaki da mga pangga, mayo da ang kamot, mayo da ang bitis. Sabi ni Mariana, oh, isay ka. Nahuyo pa. Sabi ka sa lalaki dumang kay Mariana, bakong nag-post ka sa Facebook? Bakong nag-post ka na you are looking for a boyfriend na hindi ka sasaktan, hindi ka iiwan, at papaligayahin ka hanggang sa tugatok ng kaligayahan. Sabi ni Mariana, ay yun nag-post ako. Pero bako ikampig hanap ko, mayo ka duman sa mga qualification. Sabi ko sa lalaki, op, diyan ka nagkakamali. Qualified ako sa mga hinahanap mo. Diba? Ang tulong hinahanap mo, dahil ka kukulugan. O paano ta ka makulugan? Mayo akong kamot. Dahil masampaling. Pangadawang pigahagad mo, dahil ka babayaan. O paano ta ka madudulagan? Mayo akong bitis. Dahil makadulag. Sabi ni Mariana, yun no. Pasok ka sa duwang qualification. Si pangatulong qualification. Napapaugmaw na ako hanggang sa tugatog asin sa rurok ng kaligayahan. Sabi da kaso lalaki ki Mariana, ay qualified ako dyan. Sa hiling mo, anong ginamit ko pagkatok sa pintuan nila? Kinatok pa. Sabi pa, sa hiling mo, paano ako nagkatok sa pinto nito? Pinahula pa. Thank you so much kay James Mendoza sa pagpadala kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?